Tere, kallid vaatajad, mina olen Tim Plus ja see on meie uus, aga juba legendaarseks saanud saade Elektritool. Siin saates ei ole tsensuuri, siin saates ei ole ühtegi mugavat küsimust, ainult hardcore, piinad ja pisarad. Tehke endale mingi mõnus kohvi või hoopis midagi kangemat, aga seda me ei propageeri. Ja me võime alustada. Alustame! Let's go! Roll it! Woo! Meie esimene külaline on juba kohal ja te ei ole selleks valmis. Ta on ikoon, ta on skandaal, ta on glamuuritar, ta on jumalanna, ta on meelelahutus, ta on kõik, ta on the real winner here ja olgema ausad everywhere, ta on Brigitte, ta on Susanne ja ta on Huun! Let's go! No nii, kallis Brigitte, aitäh sulle, et sa julgesid üldse siia tulla ja meie uut formaadi katsetada. Eile, kus juures ma just käisin mingil tudeng TV üritusel, seal ma olin viimane külaline, täna ma olen esimene. Eks ma siis käin ringi ratast esimene ja viimane. Nagu Eesti vihatuma inimesega, vahel esimene, vahel viimane. Ma räägin praegu sulle natuke reeglitest. Väga lihtsalt, midagi keerulist ei tule. Meil on 11 küsimust ja kõige odavam küsimus on siis 5 eurot ja kõige kallim on siis 50 eurot. Kokku sa saad koguda 150 eurot. Väga tore. Ja kuna meil on hea tegevuse saade, siis... Sellepärast ma nõus olingi. No nii. Esimene paljastus. Sa ei pea kõigile küsimustele vastata, aga sa saad seda summat ainult siis, kui sa vastad kõigile küsimustele. Okei. Kui sa ei taha, siis see raha lihtsalt põleb ära ja ei lähe võidufondi. Ma arvan, et ma vastan kõikidele, aga ma ei ole kindel. Saame näha. Kas sul on mingi selline küsimus, mingi tabu küsimus, millele sa ei oleks nagu kunagi nõus vastama? Kas see on juba osa küsimusest? Kas sellest saab juba raha või? Ei, ei ole, ei ole. Ma ei tea, mis siin ümbrikus on. Siis ma ei vasta. Ainult raha eest. Täna on ainult raha eest. Okei. Kellele läheb siis, kas minu soovitud? Jaa, sa valid ise, kuhu... Kas sa juba mõtlesid natuke, kuhu sa tahaks? Ma kirjutasin ka sulle, et see peab kindlasti olema Tallinna lastekodu. Ja miks? Siis see tõttu, et esiteks ma lähen ise lastekodusse esinema ja ma olen, nii nagu vaata, loomaaias on vaderid, siis ma olen just kui võtnud selle rolli, et ma seisan laste eest, ma seisan hariduse eest, ma seisan kultuuri eest, vali Brigitte. Ja Tallinna lastekodu tiimi ma tunnen ja nad teevad fantastilist tööd ja kui mul on võimalus oma lolli huumoriga, skandaalse eluga teha head, siis seda ma teen. See ma kõlan nagu... Sa praegu räägid nagu mingi poliitik juba, noh? Kuna külma sinnaga joon. Natuke vaja ennast harida, natuke vaja patus ära lunastada. Külma seal poliitikas nii kuni lõpetan, ma olen suht kindel selles. No nii. Nii. Ma ei tea, mis need küsimused on. Tead küll ära valeta. Ei tea, need on top secret. Need on valitud ja kokku pandud meie lugejate ja toimetajate pool. Okei. Nii, et meil on 4 või 5 kategooriad on ju. Isa kui lahe projekt, nii tore. Miks siis mina üldse kedagi juhita, mis ma teen? Kõneks vaatama. Nii. Valid ise. Ma loen sulle küsimuse ette. Okei. Ja siis vastama. Mingit, ma ei tea, süsteemi vist ei ole. Sa valid taktikat. Ei, ma teen mambo-jambo. Ma sellega siit tunnetasin kohe. Uu energiat. Varsti uus teenus, ma hakkan kaarte lugema. Okei. Ega selle oks mingit pädevust ei ole vaja selles mõttes. Me ei lõika välja seda. Okei, lähme. Let's go. See. Need viiekad, ma usun, et nad ei ole nii keerulised. Mida sa teeksid, kui saaksid teada, et suret nädala pärast? Issand jumal. Mida ma teeksin? Filosoofia tunnud. Appi kui hea küsimus. Oh my god. See on nii jube, kus juures. Mind pidevalt mõjutab see teadmine, et me elame ühe korra. Aga ma arvan, et ma läheks... Ma ei saa öelda... Spaasse. Spaasse!
mõtlen, ma ei tohi öelda seda, et ma läheks ja virutaks ühele inimesele. See ei ole ilus. Ma ei saa üles kutsuda sellist. Aga samas see on su viimane nädal siin maailmas. Pärast seda plahvatus ja gone. Ma räägiks välja selle, et kes see mees oli, kes seksuaalselt tahtis teha midagi hästi rõvedat. Me Lauraga rääkisime podcastis, et see oli mulle nagu, ma ei tea seda. Ma räägiks selle välja ja siis ma ütleks veel kord, et okei, nüüd ma võin seda öelda. Minu jaoks see inimene tegi ainult seda oma personaalse agenda jaoks ja ta on shitty person who uses other people. Ma ütleks sellise asja välja, nimeliselt. Mida see annaks sulle? Rahu, maailma rahu, et ma saan teisi naisi kaitsta selliste olukordade eest. Ja võib-olla oma nime mingis mõttes puhtaks pesta ja veel kord öelda, et I'm ready to die. Miks sa praegu ei julgesta teha? Ma ei taha, see ei ole praegu see koht. Nagu. Midagi see, veel? Tead, mis või? Mina näeks halb välja, kui ma nagu veel kord seda teemat nagu pakun, nagu jää vait juba vaata, liigu edasi. Ja mida ma veel teeksin? Appi. Parima sõbrannaga teeks seeni, ma arvan. Ma teenin sellega raha. Ma ei kutsu seda üles. Aga ja teeksin kindlasti elukindlustuse, et kõik pärib minu vend ja parim sõbranna. Okei. Okay. Ja. Ja, norm. Miks ma nii rämedalt 5 euro eest pidin vastama? Ma võin lihtsalt öelda mingi, naudin viimase hetke ja kirjutan luuletuse. Mulle tundub, et see on üks nendest küsimustest, et sa lihtsalt nagu hakkad mõtlema, et ma teen seda ja seda ja argunnin mingid suure joonelik pidu on ju, aga reaalsuses ma usun, et me kõik lihtsalt istuks pimedest toos. Ei, ma paneks räigelt pidu. Ma läks veel endiste ühe mehe juurde, ma läks ütleks küll, et tead, tegelikult ma armusin sinusse ka ära ja seda ma teeks. Seda ma ütleks talle. Ilus. 5 eurot. Võidufondi. Kus on meie võidufondi? Kus on meie võidufondi siin? Jee! Need soundtrackid. Kaching! Nii. Juhu. Juhu. Ta-da-da-da. Lõs juhu. Pinge. Oh my god. Mis oleks järgmine? Mis teist äkki vahelduseks? Okei. Oled kindel või? Jaa, kindel. Okei. Noh. Okei. Nii laag formaat, kui meid teasta. Okei, see ei ole nii hull nagu. Okay. Aga see on hästi konkreetne ka. Jaga 3 tundud inimest enda minevikust vastavatesse kategooriatesse. Seks, Merry, Cancel. Oh my god. Enda minevikust või? Vaid, nagu kui ma tegin, natuke ta oli enne ka tuntud. Seks, Karl. Kõige kindlamalt tean, et on nii. Märri. Ma isegi ei pea tegelikult olema ju nendega seotud. Olnud. Kellega ma tahaks abi jälluda? Oh, ma ei tea. Kõik mehed käivad praegu läbi, kellega ma olen kuskil koos töötanud. Ja ma ei tohi ju öelda, kui tal on juba suhes. Ma olen jälle cancel. Brigitte kakub pöörad mehi. Ma arvan, et Franz Malmsten, kui ta oleks mingi 10 aastat vanem. Nüüd ma olen kade. Malmsten, jah, aga ta peab kindlasti, ta peaks olema 10 aastat vanem. Aga ta on selline inimene, et ta piisavalt tahab särada koos minuga. Mul on temaga põnev. Ta on veits nagu artsy. Ta on visuaalselt kaunis. Kui me oleme mingi 5 aastat koos olnud, ta käib mulle närvidele, siis ma olen mingi okei. Aga vähemalt see on ikkagi ilus, tule siia. Ja cancel, keda ma canceliksin? Tead, ma arvan, et need inimesed cancelivad ennast ise, ma ei pea seda tegema. Aga kes on minu jaoks canceled? No sorry, ma ikkagi, ma ütlen, ma nagu... Ma olen selles mängus ja ma teenin raha. Cancel Hendrik Terras ja ei võta seda! Peakirjaks! Ma pean, miks? Sellepärast, sest minu jaoks ta on valetaja. Kõik hüäänid olid vähemalt mõni aega ausad. 15 eurot. Ja meil on juba 20 olemas. Juhu! Ja. Ma oleks te 6. saates pidanud välja saatma. See on see cancel põhjus. Cancel. Ja sorry, ma ei taha seda teemat puudutada, aga ma olen siin mängus. 10. 10. Nii. Natuke kärbjam. On jah. On või. Kõik on ühte mood. Nii, kirjelda oma kõige hullemat kohtingu kogemust. Ma käin hästi vähe kohtingutel, sest et kuidagi
tüpaasina mulle ei meeldi see, et ma kuidagi panen ennast sinna positsiooni, et me lähme nüüd välja ja kõik on hästi romantiline ja meil võiks tulla suhe, siis mul on kohe nagu ei. Oh, vallalise kaunitari saates ma käisin küll kohtingutel ja ütleme nii, et mulle ei meeldinud see, kuidas mulle väga paljude nende vallalise kaunitari teitide puhul paljud asjad ei meeldinud. Näiteks oli see, et ma tundsin kohe ära, et mul ei ole ahtiga klappi, aga ma noh, selles mõttes pidin seal olema. Kus juures ma pean ütlema, et tegite kehvad lepingud, ma võin kõigest rääkida. aga kui sa tunned ära, et noh, siit ei tule mitte midagi. Et siin on ainult nagu sõbra suhe ja siis ma tean, mida minult oodatakse, et sellest tekiks midagi rohkemat, siis see on pisut nagu enese vägistamine. Ja teine koht, mis tegelikult ma mõtlen tagasi vaadates ütlen, et was not okay, oli siis, kui me olime Maikeliga selle mingi kaatri peal, mille ta oli kuskilt riigi rahad ja saanud on ju. Ja siis, kui ta nagu pani oma käe siia, ma võtsin ära, ma ütlesin, et see ei ole okei, aga ta tegi seda ikka. Ja see oli tema jaoks nagu naljakas, aga tänasel päeval see ei ole enam naljakas. Nagu ma oleks tegelikult pidanud nagu, ja samamoodi tiim oleks pidanud ütlema, jõu, Brigitte ei taha nagu kaku ära oma käed. Et need sellised kohtingu kogemused, jah, on olnud tüütud, kus ma tunnen ära, et klappi pole ja kus keegi käpardab liiga palju või ootab midagi liiga palju. Aga see on ikka saade formaat, vaata. Kas päris elus on midagi ka mõnusad või crazy nagu olnud? No mul on elus ühe korral olnud niimoodi, et samal õhtul nagu kohtud vaata. Ja siis nagu juhtub veel asju ja siis see jäi veel juhtuma aastateks. Asju. See on ühe korra asju. Olnud. No sa tead, mis asju, ma ei pea nüüd välja ütlema. Nagu riite ruum, bro! Et see on nagu suht hull, sest et see ei ole minulik. Mm. Sa oled kunagi Tinderit kasutunud ka? Ei ole, tead, miks ma tahaks seda näha? Sest et ma saan kohe bänni, kõik inimesed arvavad seda. Mitte keegi ei usu. Ja mul ei ole mõtet teha, sest igas välisriigis ma saan kohe bänni. Ehk siis nagu... Damn! Jah, mul on see... Mis elu on, noh? 10 olemas. 10 olemas. Võtame mingi viieka vahepeal olla. Jaa. Mis on sinu jaoks kaaslase puhul suurim erutaja? Iseloomu poolest see, kui ta... See kõlab natuke traumeeritult, aga kui ta on nii enesekindel, et ta natuke isegi mõjub ülbena, kui ta julgeb mind Alfa, paika panna. Mingi no, domination värk. Ei, mitte see. Nagu see peksmist ma ei kannata. Nagu, who hurts you? ei, aga kui ta on nagu selline dominantne nii. Ja ta ongi see, et ta suudab mind kantseldada, sest selle jaoks on mehel on vaja mune, et ta paneb mind paika ilma, et ta oleks vägivaldne või nõme. Vaata, mõned mehed üritavad ka nõmedusega mind paika panna ja siis ma olen nagu, kes sa oled nagu? Nagu ma olis, who are you? Ja füüsiliselt, kui mees lõhnab hästi, teeb trenni, pikk, oh! Oh! ja kui on brillid ka veel, siis ma olen. siis ma peangi küsima, mis on siis kõige suurim turn off? Kui kõiki need omadusid pole. Ehk siis 99,9% mehed on turn off. Aga see 0,01 ma mõtlen, et kui ta tuleb, siis kas see on üldse realistlik siin Eestis kohtuda sellist? Sa küsid iga intervju mu käes seda. Jah, aga sa ei vasta ju. Sa kunagi ei vasta. Miks ma peaks nagu lõpetama unistamist või miks ma peaksin vähemaga leppima? Ma ei tee seda, ma ei suuda, ma olen proovinud. Tim, ma olen proovinud olla suhtes normaalse mehega. Kaks kuud suudan hoida ja siis ma olen see, et miks sul ole haridust, miks sul ole raha, mis õigusega sa ütleb mulle midagi? Ja ma pean ära minema. Ma olen proovinud. Aru saada. Õige. Väga õige. Mulle sobib see õppimisosa rohkem. 5 eurot. Võidufondi. Nii, teeme selle 10 siit. Ma jätan 50 viimaseks. Sul on kaugelt nägemise ei ole, see, ei ole, ma feikin. Vaata nagu 50 aastane. Ma olen dramaatiline lihtsalt natuke. Vanemad vaatavad alati, olete märganud. Vanemad vaatavad telefon alati niimoodi. Ja siis nad ütlevad, et miks nad ei näe, on see, et pime on. Okei, sul on kaks varianti. Kumma varianti sa valiksid? Keegi ei tule su pulma või keegi ei tule su matusele? Pulm, sest et kui ma olen surnud, siis mul on suva. on va? Muidugi. Aga see tähendaks seda,
inimestel nagu ei tekiks soovi sulle isegi nagu goodbye öelda? Ma ei vaata seda nii, sest ikkagi kui ma olen surnud, siis mul ole tundeid. Kui ma olen pulma, siis on minu kõige õnnelikum päev ja seal ei ole kohal neid inimesi, kes on mulle kõige olulisemad, siis ma oleks kurb. Plus, kui ma olen surnud, siis mida ma loodan on see, et inimestel on mingi meeletu pidu. Kohutav pidu. Ma ei taha rääkida, ma ei taha rääkida. Mul ei meeldi need teemad. Aga kujuta ette. Ei no mida, vasta ise siis, nii jäta rahule, ma vastin ära juba. Raha siia, järgmine. Olemas. Olemas. Järgmine. Järgmine. Palun. Nii jäkkas see. Mida? Jälle surma küsimus. Nii. Kumb on raskem? Kas olla armunud inimesse, kes sureb 2 aasta jooksul või elada koos inimesega, keda sa ei armasta? Vau. Tahan kirjapildis seda küsimust näha. Kas ma niimoodi saan elada koos inimesega, keda sa ei armasta, kellega ma sobin? Ja siis mul on nagu vahepeal teised armumised ka, sest ma võtaks selle. That's not an option. Eks siis ma saan ühe korra. Ja siis ma valin, et ma olen pigem armunud ja need 2 aastat on imelised. Kui see, et ma lihtsalt keegi tolkneb kõrval nagu. Esimene variant. Pigem tõeliselt armunud korra ja 2 aastat. Tahame armastust. Tahame armastust. Tahame armastust. On kõige ilusam asi maailmas. See flirtib muga siin. No nii. Okei, see on tiib. On jah. Ja mis on? Ja see ei ole surmast õnneks. See 3 küsimust surmast. Mis toime õhtu läht? See on kõik normaalne või? Mis on üks asi sinu vanemate kasvatusmeetoditest, mida sa oma laste peal kunagi ei rakendaks? Väga hea küsimus. Mida mu vanemad tegid valesti, on see küsimus sisuliselt, on see, et kui nad ei osanud paremini, selles mõttes ma ütlen kohe, et nad ei osanud paremini, aga tegelikult vanuses 13-14, kui nad läksid lahku, siis see trauma oli väga-väga suur, mis mõjutab mind tegelikult siia maani, et kuna nemad läksid lahku ja nad ei osanud kumbki mulle anda armastuste tähelepanu. For fuck's sake, miks ma olen kuulus ja teen kõike seda nagu mingi, antke mulle tähelepanu. Mulle meeldib särada, tegelikult see on vanemate armastuse kompenseerimine. See tuleb 100% muidugi, see tuleb sealt samast kohast. Et ilmselgelt ma olen oma karjääri üle väga-väga uhke ja väga tänulik, et mul on võimalus sellist asja teha, aga teisest küljest, kui mul oleks olnud see vanemate armastus, tähelepanu, toetus, kommunikatsioon, selgitused, et võib-olla jah seda, et lahku minna oskuslikult, ma ei tea, reaalselt näiteks inimesed, kes hakkavad lahku minema, ma ei ütle, et ärge minge lahku, aga minge lahku nii, me lähme nüüd koos teraapiasse, koos selle mehega, koos oma naisega, koos lastega, kuidas me teeme selle protsessi neile võimalikult valutuks, et neile ei jääks midagi väga suurt saamata. Isse mu kõht nii koriseb, vabandust. Mul hakkas trauma, tuleb seal, ma tean. Ma olen täna siin. See on hea. Mis on asi, mis tegi sind õnnelikuks, aga enam ei tee? Oo, appikene, kui hea küsimus. Kuidas ma vastaks? Ma isegi ei tea, kuidas ma vastaks. Ma arvan, et kuulsete inimeste seltskond. See on hea. Kuulsete inimeste seltskond, sest et enne ma tundsin sellest rõõmu arvates, et ma kuulun sinna. Nüüd ma näen, et ma võin sinna väliselt kuuluda, aga ma ei kuulu sinna sisemuselt. Ja kui me räägime tõesti õnnetundest, ma ei ütle, et ma teen seda kurva või halva meelega, aga see ei tee mind enam õnnelikuks, sest et it's fake. See ei ole päris. See ei ole see, et ma lähen suhtlema inimestega, kes et ta tahavad mulle parimat, et ma näen, et kogu nendes nagu skandaalide kõige selle tagajärjel, kui mind korra hüljati ja mind jäeti üksi, siis need ei ole mu päris sõbrad. Ja ongi see, et ma olen sunnitud nende seltskonnas viibima, sest mu karjäär nõuab seda, ma töötan treeraaduseks ju. Aga see ei tee mind kindlasti õnnelikuks ja see tuleb tagasi, miks ma läksin Fashion Weekilt nii vara ära. Täpselt sama vastus. Kõhub korinat, ma kuulda, sorry. Oh my god, sorry. Ühesõnaga, see ei tee mind õnnelikuks ja ma teen seda nii
vähe kui võimalik ja nii palju kui vajalik. Mm-hmm. Et ühesõnaga sa pead käima, sa pead pildis olema, ja, aga sa ei nauti ei. Seda. See aga alguses oli teistmoodi või? Oli, sest ja oligi. Ma olin noorem, rumalam ja ma arvasin, et see on päris. Mm-hmm. Päris sõprus, mille hulka kuulub tegelikult see, et me kõik teeme vigu. Mina tunnistasin enda vigu, võtsin need omaks. Aga see, et mu need sõbrad kuidagi they pushed me out, siis see oli kogemus, mida saab anda ainult ühe korra. Enam, never again. Ja siis canceled. Jah. Ja. Ja kõik need inimesed tegelikult selles mõttes. Aga see ei tähenda, et nad oleks halvad inimesed, lihtsalt nad ei tee mind õnnelikuks. Gone. Jah. Unustatud. Out of my life. You said it. I said it. Ma tahan endale seda. Nii äge. Aga see tähendab, et meil on siin juba 70 eurot olemas. Nii tore. Nii. Ja meil on jäänud 3 küsimust. No võtame nüüd rahalise järgmises. Kimme olet? Nii. Milline variant on valusa? Öelda kallimale, et sul oli armuke. Teind. Kui kallim ütleb sulle, et tal on armuke. Löön maha. Teada saada. Et oled ise armuke. Juhtunud. Aga... Mul on nimed, aga... kus juures? Päriselt. Ma nagu natuke pean ennast armukeste spetsialistiks, sest ma olen tõesti olnud igal nagu selle kolm... Ma olen isegi olnud armu viis nurgas. Reaalselt. See ei ole asja, et mõtleks tehke järgi. Ma pärast... Mida see... Armu viis nurga. Me räägime pärast. Kaks paari. Ja siis on veel nagu... Üks inimene. Why? Sest inimestel on valus. Nad otsivad mingit meelahutust. Okay. Mis oleks kõige valusam? Vaata, B oleks see, et siin saab ego haiget, et mis mõttes? Ma olen kõige parem. Selles mõttes, tead, mis... Nagu B on kangem kui C. Sest et nagu, kuidas saab C olla sulle nii kallis, kui sa avastad ühel hetkel, et sa oled armuke, et tal on teine pere. Nagu, järelikult ei ole nii lähedaseks saanud nagu, väljas. Tead, ikka B. Ma ikka vaatan egoga. Kui mul oli armuke, ma ütleks, et he deserved it nagu. Päriselt. Jõi ja lakkus ringi, kogu aeg lubas, et muutub. Mina, ma olin noore loll ka siis, uskusin, usaldasin, läheb paremaks. Kaitsevägi teeb temast inimese. Ja siis see on nii haige dünaamika ja dünaamikaga suhe, kus sa oled inimesega koos, et teeb midagi väga nõmedat. Ma ei tea, jääb täis peaga kuskil magama, visatakse välja, lõpetab kaineris nagu õudne. Ja siis järgmisel päeval on kõige armsem inimene, et ma, kallis, ma saan tõesti aru. Selle, no? Ma saan aru, mida ma tegin. Sa oled mulle kõige kallim ja ma näen probleemi ja ma muutun. Ja siis sa naisena oled seal nagu ma luban ja ma usun sinusse. Ja me saame sellest üle. Ja siis üks hetk on see, et sa oledki nii traumapond suhtes, et sa ei suuda sealt välja tulla. Ja siis tuleb armuke, kes sind aitab. Seega ma ei võtaks tagasi seda. Ja kõige valusam on see, kui kallim ütleb, et tal on armuke ja siis on kohe. Out of life. Muidugi. Out of life. No nii. No selge, et see odavam. Küsimust. 20. Pole isegi nii olnud küsimused. Nüüd tuleb. Millel sa tarvitasid viimati narkootikuma? Miks siin küsimuses on eeldus, et ma olen narkootikume tarvitanud? See ei ole tehtud selgeks, mitte kuskil. Ei ole algatatud kriminaalmenetlust, mille lõplik kohtuotsus on see, et mind oleks vastutusele võetud narkootikumide tarvitamise eest. Prokuratuur ei ole alustanud mitte ühtegi menetlust ja see on minu vastus. Oled mingi hüänid või terras või midagi? Kindlalt. Kes on olnud sinu kõige kuulsam poodipartner? Appi. Kas ma pean olema temaga seksinud? No muidugi. Sest see välistab kohe kaks väga kuulsat inimest. Ma olen kõrvuti maganud. Enne kui ta ei kuulus, ma olen 17. Kuigi seda juhtus, kohut ootab pekki. Oh, tea, kumb on kuulsam ju!
Ma ei tea, kui ma on kuulsam. Ma ei tea, kumb on kuulsam. Ma sosistan sulle, sa ütled kumb. Nii. Sest et neid on olnud, jah, kaks. Kumb on kuulsam? Ütle, kas üks või kaks. Tegelikult mõlemat. No võt! Ja sa ei mõtle, kumb on huvitav, sest et see on natuke käinud ka meedest läbi. Aga vali siis ise. No siis on kõikidel inimestel on igav, aga las olla igav. Me teeme seda Tallinna lastekodu heaks. Ja neid teemased on jagatud, siis see on Hendrik Terras. Aga see teine... Põnev. Aga rohkem neid ei ole. Kaks tükki. Okay. Ma tean, et ta on liikunud kuulujutud. Tema. Strictly kuulujutud. Tatti oleme pand. Miks ma räägin sellest? Vesõnaga, jah. Vaata, kus ta luksub praegu kodus. Kas on olemas? Aga olemas. Kõik küsimused vastatud. Mul on hea meel, et ma sain seda teha. Ja ausalt edaspidi ka. Kõik ajakirjanikud. Mina pesen oma musta pesu ainult raha eest. See kõlab nagu teesärk. Teeme ära. Oi, kui sa oled tore. Kogunud 150 eurot. Kui tore! Ja täpselt kuu aja pärast on oma Tallinna lastekodus esinemas. Sa paned oma autogrammi siia. Muidugi. Nii. Appi pojengid on kauni. Me loosime seda välja. Ja. Ma hoian korraks. Aitäh teile, kallis Õhtuleht. Tõesti suur aitäh. Thank you.